And simultaneously new committee cons, chalo, CONS, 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 STI, PAT, three, constitute. Kacharli labangso avarsai ke only three ne four ne lapuson a-subject si dochot langbom. Education, political science, history. Laheihui a-subject ansi honours mate major kacharli labangso avarsai dochot lang. Sitame ilitum aphan jongsi ladak penap university nangkimpilo pulotangte ilitum a-students amatsi ave ladak ke. Kevangji konat penlo, ha konane Guwahati pen a-students atumsi vangpo, Dibrugarh pen a-students atumsi dak vangpo. Lasonthotsi ilitum kedamtang aningkan pusa pining aningkan Diphu along Medical College kangpu, pining first batch lo kangpu, 100 students ladak. Ilitum aphan abang ke nangtum aphan medical college nangpilo pusi nangpulo. Sitame ilitum abang ningduk alam, Karbi Lo Charli Asong atum laso apotsi government atum aphan non itum abang pressure ning laso labangso conference along pensi cherai nangji, West Karbi Anglong aphan along tin a-college along pusitame science lapen commerce kacharli labangso avarsai abang nangpi nangji. Ilitum jongsi West Karbi Anglong along science kacharli a-college amatsi ave pulotangte ilitum medical college kacharli aphan abang ke ilitum abang ke labang ke panjok achinilo lake, itum science charlivek nang. Sitame ilitum a-students atum jongsi dak science kacharli adim amatsi ave pulotangte medical college nangkimpi tang lake kopi ale lo lake. Ultimately ke lake itum aphan abang ke lake just itum aphan nangchongthui chonatlo. Nangtum aphan development medical college nangpilo ke pusi pu. Sitame ilitum aphan abang ke ha room pen kapacharli avarsai abang avedet pulotangte itum dak Diphu along medical college isi kali, Hamren along le non hini medical college, Dongkamukam along le medical college isi nangkimtang pusita Karbi Anglong arat atum abang dak labangso medical college along kacharli avarsai amatsi chelong unde. Laso apotsi itum labangso a-conference along abang ke education aputhak abang arsikjik pen chesongsi ilitum labangso amei along cheparai ponsi education a-sector, mainly itum ke students aphan karjapi atum pinak apot itum kenangji abang ke prapjin pen all West Karbi Anglong kedo-an kave-an a-college along science a-stream lapen ke commerce a-stream abang ke introduce et nangji. Kali pulotangte government aphan abang ke sodak chesongji pu alam abang ilitum abang ke chingvai nangkokpo conference along abang ke. Lasi labangso conference abang ke importance piklo. Kadokave nelitum ladak 2500 delegates kepachetongji lapuson kachesik dolo. Non amat nelitum pini pen abang ke pandal kekim kerang kadokave aphan anta ladak kam klembomlo. Lasi non nanglitum abang ke pini pen abang ke itum dak kachetong abang ke non hisap dam-et sitame itum pa-anlo bang 20 bak si do. Sitame la bang 20 amonit ke nangtum abang ke chililo pule chematha non. Pini pen abang nangtum homework cheklem nangpo. Nangtum monit abang ke nangtum ke dak minimum nangtum bang 100 si kolong lapuson si dolo. Dongkamukam, Hamren, Tumpreng, Kheroni, Jirikindeng laheihui si dolo. Sitame itum program kadokave demonstration punon kaprek kaprek itum MIL aputhak kachesong punon Hamren, Dongkamukam, Kheroni laheihui si maximum adim itum chesong ponlo. Sitame Amri havar ason pulotangte ilitum haladak ke adim pusitame ilitum gari motor kacheleng kadokave laheihui kesiksak pen ajok itum penang an a-program hadak kebi damji aphan itum kesiksak dokok titi. Laso apotsi non ingdeng 10 Karbi Lo Charli Asong Hamren District Committee labangso Krungchingsai amei abang ke ilitum haladak le bidam nangpo, itum District Executive a-committee along chingvaisi cheparai pon. Lasi labangso district conference along abang ke pining ilitum kachingvai ning itum orientation akimi kevanji aphan socio political lapen ke economy lapen ke education a-system itum kadokave itum kepachelarji aphan haladak si labangso amei alongsi itum district committee alongsi chingvaipo. Itum thekdam longlo je Karbi Anglong along abang ke itum council kachari abangphu bangphi itum chingthurpiklo pusi pupu, a-16 ta road infrastructure abang chingthurpiklo pusi pupu. Labangso road infrastructure kachingthur abang ke nelitum pen kethekdam long alam abang ke Dongkamukam la Bithung area melong lapen ke Diphu town ma town rongsopi laso along ansi nelitum thekdam longchot. Non nanglitum sitame thekdam longji penapdik nangtum tarik 11 arni dak conference kedam pen Baithalangso pen kepar ha Ulukunchi jongsi nangtum dam putangte nanglitum tovar laso, lapuson atovar keheno abang nanglitum nangmun chiklo bi. Laso apotsi pini ilitum laso conference along abang chingvai dutpo je Karbi Anglong Autonomous Council atum labangso rat aphan kapachobai chingthurpiklo pu konatsi itum kachingthur ma, rat aphan halaso conference along pensi itum kachesong nang labangso alam aputhak abang itum chingvai nangpo ladak. Education a-system along langdam sinang. Pini ilitum a-education a-system along abangke, Karbi Anglong along abangke, arnisi malom het Himanta Biswa Sarma ta election a-campaign ahut vanglo. University nangkimpipo pusi pu. Seta West Karbi Anglong along ilitum along college